dalam surga kada danang kada senangnya. Yang kedua, berkasih sayangan Nabi Adam dengan Siti Hawa. Istilahnya Nabi Adam, Nabi Hawa ini berada di dalam satu negara yang kaya raya. Maka si iblis ini iri. Nah, memang Rasulullah SAW sudah ada dalam hadis mengatakan tiap-tiap orang yang dapat nikmat pasti ada yang bersifat iri dengki, pasti. Nah, siapa orangnya? Iblis dan keturunannya, yaitu Syaitan. Syaitan itu ben iblis. Iblis ben api neraka. Nah, hendak tahu keturunan itu nasabnya itu. Jadi setan ini emosi karena memang orangnya turunan emosi. Abahnya iblis, iblis itu emosi. Kenapa jadi emosi si iblis? Karena inya dari api, sifatnya api memang panas. Nah ini. Jadi karena iri dengkinya ini lalu mengganggu kepada Nabi Adam dan Siti Hawa. Ini tarikhnya sejarah asal. Nang bahwasanya manusia ini kada putus-putusnya menghadapi musuh ini. Musuh nang kada bisa opnama. Bisa kamu mendengar kabar iblis masuk rumah sakit? Tidak bisa. Nah ini. Dan seumur hidup iblis ini demikian anak cucunya setan. Pekerjaannya la ughwiyannahum ajma'in. Hendak merusak kita manusia ini. Tidak ada kecualinya, ajma'in semuanya anda sekali. Siapa aja, orang nang rakyatkah, orang pejabatkah, itu selalu iblis bekerja keras untuk menipu perdaya. Seumur hidupnya siang malam kada pernah inya itu ampih menipu kita. Baik kita ini pejabat maupun kita ini rakyat biasa. Baik murid maupun gurunya. Baik nang sugih maupun nang susah. Baik nang garing maupun nang sehat. Tuha dan anum laki-laki bini-bini. Samunyaan hendak dibawainya ke dalam neraka habis. Dakwahnya iblis itu nyebab dakwah supaya berataan umpat partainya yang akan masuk ke dalam neraka berataan. Inna ma yaqul hizbahu itu ya, kalau ini hizbahu itu partai gulungan. Liyakunu min ashabi sa'ir, sama-sama lawan iblis masuk sa'ir, artinya nang menyala-nyala panas neraka itulah. Nah itu ada orang surga yaitu disebut ular tadung, ia juga sawa, ia juga. Ular ini keluar masuk, kadang-kadang ada di surga, kadang-kadang keluar dari surga masuk lagi. Nah ini riwayat asal tarikh.
Maka si iblis melihat ular ini keluar masuk, didekatinya si ular ini. Karena si ular ini ke surga masuk, keluar bisa. Sewaktu keluar ini di sini dirapatinya oleh si iblis. Lar, apalis, tolong aku minta bantu. Nah, minta bantu. Iblis minta bantu lawan ular. Apa tadi yang perlu saya bantu? Aku hendak melihat surga. Sebab aku ini di luar, bilangnya ular, oroeso. Wah, kalau nang kasarnya botan saga. Artinya kada bisa. Nah, jadi sejarahnya ini orang nang keluar masuk. Kesini umpat. Disinilah iblis kawa masuk. Dan iblis mendekati orang nang sifatnya keluar masuk ini. Minta bantu kemarinya untuk mengganggu kepada orang nang di dalam surga. Alah. Ini anu asal kisah. Ujar ular, macam apa aku membantu ikan? Kada boleh. Ikan banganga, buka mulutmu. Sebentar aja saya sudah melihat, sudah aku keluar aja. Timbul maras. Si ular ini maras juga lawan orang hendak melihat karena Raja Bang. Kada tahu latar belakangnya ini bukan hanya melihat dia aja, tapi ada lagi tujuan nang aslinya ini. Nah, ular itu lalu membuka mulutnya, iblis masuk ke dalam mulutnya, dikantuknya, di ular montongnya. Malaikat yang menjaga surga kada melihat. Tatkala sampai dalam surga, iblis umpat di muntung ular, digeritikinya butuh rakungan. Butuh itu kalau sudah digeritiki, pada tahu lagi ya, muak. Lalu terbuka muntungnya ular, digeritikinya. Butuh rakungan itu digeritikinya. Terbuka ya, lalu keluar iblis dari muntung ular. Lalu menggoda Nabi Adam dan Siti Hawa. Kada duanya digoda. Ikam makan buah ini, apabila ikam makan buah ini, ikam kada bisa lagi keluar dari surga, kekal dalam sini. Nah, itu dengan rayuan dan serius pendirnya ini. Takdir berlaku, Nabi Adam Siti Hawa mau memakan itu buah. Nah ini. Ular bagaimana? Diberi hukuman oleh Allah Ta'ala. Batis tangannya dipotong. Sampai sekarang tidak ada ular dan kadung nang babatis batangan. Kalau dulunya memang babatis batangan. Nah itu ditataki batis tangannya, disiksa. Lawan kada lagi boleh masuk surga ular. Nah yang lalu di hutan-hutan apa? Nah itu karena orang bakas nyaman, sekarang sakit, gawiannya kada lain pada menyakiti orang aja. Siapa apa kan ada nang siap patok ular ya.
Siapa pada karena mati di situ dililit sawah aja. Nah itu riwayatnya. Nabi Adam di India, Siti Hawa di Jeddah. Dua-duanya pada menyepi, kesepian kedua-duanya. Malah ada yang mengatakan telanjang dua-duanya. Artinya susah banget. Inilah tujuan orang nang kiri, supaya orang nang di dalam kaya raya supaya menjadi miskin dan fakir. Sedangkan Rasulullah bersabda, kadal faqru ayyakuna kufran. Ada yang mengartikan kesusahan itu satu sebab daripada orang menjadi kafir. Diambil oleh Ahlussunnah wal Jamaah, wajib berusaha ikhtiar supaya jangan sifatnya susah dan fakir. Wa innana lil abdi kasbun kullifa. Ya Allah, bihi walakin lam yu'athir fa riba. Ini cuma kita memadahkan, artinya menyatakan sejarahnya. Lalu tatkala itu iblis sudah jadi guru, mengajar 80.000 tahun. Pada gampang ikan. 80.000 tahun mengajar. Ya kayak ibarat kita tuh mahir banget sudah. Muridnya siapa? Malaikat muridnya. Kada gampang. 80.000 tahun. Kada nang sanggupnya melajari kecuali iblis. Ya karena termasuk guru Tuhan. Nang aktif lagi, aktif. Selain dari itu, iblis ini menjadi hatib. Tahu jangan hatib? Kan ada Bilal, ada hatib, ada kaum. Ya kalah, ya kalah. Nah, menjadi hatib kada kalau disamai inyan 80.000 tahun juga. Siapa nama hari khutbahnya? Malaikat. Gara-gara diberi pangkat jadi hatib dan jadi guru, timbul sombong. Sombong itu dari ujub. Ujub itu lupa akan anugerah Allah. Pulang ini kasih iblis. Sombongnya. Tatkala Nabi Adam dijadikan Allah Subhanahu wa taala dari tanah, artinya Nabi Adam itu umurnya iblis tutup. Paham? Nah, cuma Nabi Adam diberi pengetahuan oleh Allah Ta'ala, dilajari yang ngaran ilmu laduni. Pahamkah? Wa 'allama Adam al-asma'a kullaha. Disuruh Tuhan makhluk nang badahulu tadi termasuk iblis, usjudu li Adam. Unda perintahkan nyawa ini harus menghormati Adam. Artinya apa menghormati? Artinya nyawa merendah diri. Jangan sombong, merendah diri. Itu suruhan Allah.
atau secara ringkasnya ini adalah fikih. Amar dan nahi ini fikih, urusannya fikih. Fikih ini pelaksanaan suruhan Allah. Karena dendamnya kepada Nabi Adam, karena ujubnya disebabkan dia itu jadi guru lawas banar, jadi hatib lawas banar, nang menimbulkan akan sombong, maka timbullah gengsi. Aba wastakbar. Nah itu. Apa penyebabnya? Nang sebenar-benarnya jadi sampai iblis itu ujub, apa jadi sombong, apa jadi gengsi, apa jadi kada mau tawadu, apa jadi kada mau berfikih, kada mau melaksanakan fikih syariat. Kenapa? Wa kana minal kafirin, wa kana ay fi ilmillah, tafsirnya jadi lain. Memang di dalam ilmu Tuhan nang azali itu ini iblis ini kafir. Nah, nang di dalam ilmu Tuhan ini nang asih. Artinya janji nang mubrom, bukan nang muallaq. Sebab janji itu dua, ada mubrom, ada muallaq. Kalau nang muallaq ini nang dilihat oleh orang kasyaf. Orang kasyaf itu nang dilihatnya nang muallaq ini. Nah, apa perbedaan antara muallaq dengan mubram? Kalau nang muallaq ini yang Allah ma yasha wa yuthbit, bisa dirubah seketika. Bisa dirubah seketika. Disinilah duduknya hadis Nabi, la yaruddul qada'a illa du'a. Yang bisa merubah akan takdir hanya doa. Maksudnya janji nang muallaq itu tadi. Jadi hati-hati orang nang kasab kada sampai melihat kepada nang mubrom tadi. Nang dilihatnya itu inggan nang muallaq, nang bisa berubah. Orang kafir bisa ubah Islam, orang Islam bisa berubah jadi kafir. Ya, orang kaya sebentar bisa jadi susah, nang susah bisa mendadak kaya, tersepak emas. Sangkan batu sekalinya emas. Nah, menyinggir orang gunung, sangkanan batu sekalinya 70 kerat. Adingnya oleh tersepti. Ini nang lalu kita berdoa. Kalau nang wa indahu ummul kitab, ini mubram, la yubaddalul qawlu ladayya. Ini duduknya ayat ini. Hendak tadi mubram itu nang la yubaddalul qawlu ladayya. Kalau bisa dirubah lagi. Kalau nang di mubram sini tulisannya mati kafir, kafir matinya. Walaupun sudah dapat ismul a'zam seperti Bal'am bin Ba'urah. Memang tulisannya di mubram itu mati kafir. Walaupun ismul a'zam sudah dapat, tahulah ismul a'zam. Apabila berdoa memakainya itu pantar lombok perawit. Artinya mustajabnya itu sepenjadi. Pasir nang di sekitarnya apabila minta lawan Tuhan jadikan emas, langsung jadi emas murni karena diberi ismul a'zam. Orang nang hilang beberapa inya baca doa supaya boleh mencungkung datang ismul a'zam. Istana Siti Bilqis, ya kan, tak angkat ke hadapan Nabi Sulaiman. Kada babak-babakan, bingung Bilqis.
ahakada arsuk nangka ini kah artinya istana ikam qala ka'annahu huwa ma'irib apang dipadakan iya asa kada masuk akal dipadakan lain dia iya binanya bina iya padahal iya juga siapa yang membaca doa Asif bin Barkhia nabinya Nabi Sulaiman waktu itu ya Nabi Sulaiman siapa yang bisa mengangkatakan mahligenya kemari kita demonstrasi nah supaya inya ini mau Islam tujuan itu aja supaya inya mau masuk Islam dengan jalan mengeluarkan keistimewaan jawabnya Ifrit qala Ifritu minal jinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik wa inni la'alaihi laqawiyyun amin ujar Ifrit nanti ulun mengangkatnya jangka waktunya mulai pian duduk di kantor sama baluman lagi pian meninggalkan kantor sudah ada kita di sini ya kalau orang bergawe di kantor jam 8 sampai jam 2 baluman jam 2 sudah ada ya kalau orang mengajar di Darussalam dari jam 8 sampai jam 12 istirahat jam 10 sampai setengah 11 iya minta kalau hari Minggu kan barang aja kita ya kalau kadang minta apabila hari Minggu bulikan pondokan gurunya seruan apabila hari Arba pukul 9 hanya tulakan gurunya seruan juga di hari Arba jadi ampun anaknya kan apanya kalau sekolah aja lagi di pukul 9 anak hari ini pukul 9 gurunya belum datang juga kasihan arwah Tuan Guru Kasful Anwar kasihan bahari sidin mulai pukul 7 itu babuat di jokong di kayu akan orang sebab sidin itu kada bisa bahasa peda lamun kada bisa bahasa peda guna apa bisa sepeda mbak datang ke sekolah kuliling kelas itu di mana gurunya yang belum datang sidin dia dulu belajar gurunya silahkan gurunya kalahin pulang berjalan minta mudir ngarannya mudir itu nang kuliling poskesmas kuliling motornya aja mana kuliling poskesmasnya coba kuliling mbah daur banar batu muncul jadi bahari itu sampai kepada Guru Seman Mulia jam 8 malajari istirahat jam 10 setengah 11 mulai istirahat sembahyang zuhur mulai pulang pokoknya kitab kada boleh kada tuntung Guru Seman kada lawan mengajar itu anyak pulang lawan malam tengah malam pulang menangis mendoakan mudahan muridku diberi Tuhan paham babukti doa tengah malamnya tak kuning nang ada guru-guru nih nang jadi kawang baca kitab kuning kitab gundul nih berkat siapa melajari munahunya bahari Guru Seman tak kuning aja arwah Tuan Guru Haji Abu Jirin sudah hilang semuanya nahunya sorotnya belagonya hilang sudah setahun dah boleh yang Guru Seman kawam ajar segala macam kitab di Darussalam tak boleh arwah Haji Asman minta juga berapa tahun
Ketinggalan kita pernah baca lagi setahun ngebulik orang teman rawat pulang. Kenapa? Ikhlas orangnya ikhlas. Kenapa jadi ikhlas? Sampai ikam tahu ke ikam sidin itu nang isi parut sidin itu kopi susu itu aja isinya parut sidin. Tapi susunya banyak, jadi kuat. Karena pendidikan sidin lagi halus di Mekah, jadi susu. Nah itu pang sudah patuh susu, mungkin nih sudah patuh nasi. Bak bikin susu bocoran, ngalih membuang batu di palastar, lamunnya besar, mun batunya halus sudah dibuang. Ngalih membuang laku lamun sudah memang jadi terasi sudah itu tradisi itu terasi acan lah. Artinya maksudku kalau kita mengajar di sekolahan perhatikanlah waktu. Ini akibatnya efek sampingnya membawa kepada umat Islam tidak lagi ada minat untuk menyekolahkan anaknya ke Darussalam. Berarti kita merugikan agama. Amun hendak sekahendak sorong waktu mengajar, jadilah dilanggar aja mengajar di rumah aja sekahendak sorong. Kalau di sekolahan itu ada peraturannya jam 8 sampai jam 12 ya, kalau istirahat setengah jam 10 setengah 11 bersungguh-sungguh pulang melajari. Waktu dulu kan guru-guruan mintuna nang dibicarakan masalah. Ada guru ini bertakon nih apa pahamannya nah barisnya sesama guru di majelis suyuh bahari. Aku bisa pernah menemui itu menganjurkan banyak membagi banyak itu nah. Mulai di warung Susaleh itu nang dibicarakan. Lamunnya zaman berubah di majelis suyuh ada TV, ada AC, ada kipas anginnya, ada apanya. Amin, apalagi Mekteson main, udah, pondokan pereja. Sebab duit ini sudah banyak Pak, duit banyak bangunannya tuntung, duitnya terus jalan. Kalla innal insana la yatgha ar-ra'ahu istaghna. Ada lagi pembicaraan masalah agama, ada lagi. Macam apa roh orang nang Tuhan anak datang ada kawan. Lalu timbul nang tamat itu kada beberapa. Nah ini kita kadang-kadang ada sampai ke sini memikirkan. Dan keikhlasan itu penting, sebab ini adalah menimbulkan segala macam keberkatan. Jadi guru samantari kembali kepada upi susu. Susunya sidin sorong nukar di pasar. Upinya sidin sorong nukar di pasar. Nang menutupakan umaku. Kamu tahu? Diunjuk susunya ini lawan si kopinya, lawan gulanya, sini nukar sorong gula di pasar. Diunjuk langsung saleh ngaleh. Unda meminta lawan nyawa banyu hangatnya aja. Menjam sendok cangkir dan piring halusnya itu aja. Minta tolongi lawan nyawa ulahkan kopinya. Karena ada ajakan anak-anak mengambilkan, tapi susunya banyak supaya berparut ini berisi.
Iya nang sidin sampai mati itu kada sampai sekilo lagi daging di awak, tulang aja sekalinya nyaman, sekalinya nang maangkat ini si kunggin kau angkat masih meninggal tuh kan, lalu apa sin sujud meninggal si kunggin mangkat kau aja ampul tekan nang rahatan nang 120 kilo ini sini iya kan nama angkat berduaannya iya nang berpikir bak diundipnya gugur kenapa bapak ulun jadi gugur tiwas pada berpingkot kurang hati kalinya kau berpingkot kurang la haula wala quwata illa billah ada kawa sampai orang-orang sufi itu malu mati itu lamun membawa daging sekilo. Kalau ada daging awaknya sekilo, ini supan menghadap Tuhan. Adab taleh. Sudah kayak itu juga ilmunya, kayak itu juga gawinya. Itu ya datang minum kopi dulu, majar saja. Istirahat kopi pulang lah. Jawab sembahyang kopi pulang, susunya banyak. Boleh ke rumah mutalaah pulang, kelanggar pulang sembahyang berjamaah, ajar pulang saja dilanggar sampai maghrib. Boleh ke rumah mandi tulak pulang, kelanggar imami maghrib. Tuntung maghrib, tuntung bawirid yang biasa 6 rakaat sembahyang. Barang siapa sembahyang 6 rakaat sesudah maghrib, maka sama dengan beribadat 12 tahun. Kalau dikerjakan setahunan yang kayak ini, berapa sudah hitungannya? 12 kali 360. Itu namanya umur nang babarokah. Hitungannya sedikit tapi isinya padat. 6 rakaat. Limbah maghrib. Jangan berbandar dunia. Untung wirid maghrib langsung 2 rakaat ba'diyah kalau hanyar taubat 2 rakaat, hanyar hajat 2 rakaat. 6 kalau jadinya. Nah, adalna lahu ibadatas nai asyara sanatan. Ini termasuk nang wasiat Syekh Salman Madani. Nang 6 rakaat ini termasuk wasiat sidin. Enam rakaat. Nah, jadi kita kembali kepada pembicaraan inti masalah aib itu kekotoran itu 2, ada di luar ada di dalam. Nang di dalam seperti sifat dendam itu dari emosi itu daripada iblis daripada api. Jadi orang yang ada sifat emosi, nah lamunnya dibawa sampai mati kada hilang sifatnya itu, sampai mati kada hilang si emosi itu, sudah masuk neraka jadinya sudah. Ditambah lagi pulang tadi karena sudah lawas jadi buruk, lawas jadi hati, timbul ujub lawan sombong. Nah itu sudah wakana minal kafirin, itu tanda yang pasti bahwa orang itu di dalam ilmu Tuhan yang azali yang mubram, orang itu bakalnya kafir matinya walau mengajar seumur hidup. Ya kan? Jadi hatib seumur 80.000 tahun, tapi namun sudah tulisannya orang ini memang kafir,
tandanya kafir ada, yaitu kada melaksanakan syariat fikih, sujud disuruh, kada mengerja suruh, nah ya fikih nih, kada berfikih. Nah supaya ikam tahu nang kata-kata Imam Junaid Baghdadi, apabila batasawuf aja kada berfikih kafir, kafir zindik, ya supaya ikam tahu dasar kafir juga wakana kafirin bang. Jadi kata-kata ulama tasawuf itu ada mustanadnya Quran dan hadis, qiyas dan ijma diturun. Jadi kita ini kada usah lagi mencari mana Qurannya, mana hadisnya, mana anunya, qiyasnya pakai apa, ijmanya siapa apa nang berkumpul. Tak perlu lagi sudah bila ada tulisannya di kitab mangka itu, sudah kita jangan mencari itu lagi, sudah kita terima aja. Iya kan? Arti Islam itu kan tunduk. Iya kalau artinya tunduk itu kan ada iktiraf. Apabila sudah begini, iya sudah siap laksanakan aja. Misalnya nang semalam apabila subuh dianggap Tuhan sudah jamnya memang jam 5 itu nang nyamanannya guring, jangan sangka bahaya kali alih aja sampai pukul 10 aja subuh. Jangan, memang sudah kayak itu hukum itu syariat ngarannya syariat Islam. Ada yang mengadakan syariat iya Islam, Islam iya syariat, idopatnya ya bayarnya. Ada yang mengadakan syariat itu syariat juga, Islam juga. Nah lalu idopatnya syara'il Islam, idopatnya bimakna lam, syariat ya kalau bagi Islam. Artinya syariat nang tujuannya supaya kita ini tunduk kepada si syariat itu, tunduk kepada peraturan itu. Wasyar'an, kalau dengan secara syariat, arti daripada suci, ma tawaqqafa ala husuli ibahatun, sesuatu pekerjaan atau ya kan pekerjaan ya kan, tawaqqafa yang tergantung ala husulihi, di atas adanya sesuatu itu, ibahatun nang tergantung tadi ibahatun, maknanya ibahatun fi'lul wajib. Nah mengerjakan wajib ini hasil tergantung kepada sesuatu tadi. Pabilanya kedada gantungannya tadi, maka silang wajib ini gugur. Paham lah? Artinya kada sah si wajib ini lamun kadada si sesuatu ini. Sebab yang wajib ini bergantung kepada sesuatu itu. Nah itu arti toharoh pada syariat. Misalnya nang wajib itu sembahyang, tawaf wajib, ya kan? Tawaf rukunnya. Nah itu kan wajib orang tawaf dan sembahyang baca khutbah di dalam wudu, ya kan? Nah si wudu ini apabila kedada, maka hatib itu pada boleh baca khutbah, ya kan? Tawaf batal, tawafnya sembahyang batal, sebab wudunya kan ada. Berarti wudu itu toharah ngarannya. Tawaf apa? Tergantunglah itu siapa tawaf atas adanya si wudu. Maka wudu itu ngarannya toharah, yaitu ma tawaqqafa, tergantung ala husulihi, atas adanya sesuatu itu. Nah mana tergantung ibahatun fi'lul wajib. Misal kalau ghuslatil ula seperti basuhan pertama. Nah basuhan pertama ini adalah wajib hukumnya, ya kalau nah jadi di sini terhentilah atas basuhan pertama ini sah wudunya, ya kan? Nah au sawabun akap kepada ibahatun,
atau terhenti atas hasilnya sesuatu itu pahala aja, mujarradun, nang semata-mata. Artinya apabila kadada sesuatu ini pahala hilang, ya kan? Nah, mana misalnya kalau ghuslatis tsaniyah wassalisati, seperti berwudu basuhan yang kedua dan yang ketiga, hukumnya sunat. Apabila kita membasuh 2 kali, 3 kali, berarti kita itu dapat pahala. Jadi pahala ini tergantung atas basuhan yang 2 dan 3 ini. Apabila kita kada hendak berwudu 3 kali, hendak sekali aja, nang hasil cuma nang wajib, nang sunat pahala kada dapat. Nah itu arti toharoh tadi. Ya, apabila baca fikih mesti galai, kita kada kawa nang terus nang itu kada kawa. Ya munnya mati fikih lah kita. Oleh sebab itu wahidun jangan dilupakan. 13 tahun sudah bicara masalah tauhid dan tasawuf, itu jangan dilupakan. Jangan sampai dilimbuhi oleh sekikih. Nang dahulu itu tadi istilah orang bahari katana. Lamunnya fikihnya melimbuhi tasawufnya, melimbuhi tauhidnya, kada ingat lagi tauhid tasawuf, fikihnya nang menonjol, itunya kada ingat lagi. Siapa berfikih kada bertasawuf, fasik. Ini pulang namanya. Ini pulang bahayanya. Nya bisa deh karamian fikih tertutup tauhid dan tasawuf. Fasik kan jadinya. Ada nang sudah rangi banget tasawuf dan tauhid, fikih kada ketujuh, itu kafir lah, penjindi. Saya kira tahqiq selama dua-duanya. Matinya wahidun itu jangan sampai dilapas, wahdaniyat itu jangan dilapas. Barang aja wahdaniyat yang sudah memang kedudukan kita di wahdaniyatul af'al itu, kedudukan kita di situ sudah. Nah wahdiyatul sifat wal asman itu orang nang anu guru-guruan, mun kita nang murid ini di af'al aja, mun guru-guruan hanya di sifat di asma, mun nabi hanya di zat. Ini orang kampung biasa baca kitab kuning pada tahu lalu jat jua sampai berzikir jat zikirnya jat. Nah di sini nih aku berbicara ini lalu tersinggung aja tak, nang ada bubuhan nang itu tak tersinggung tak, nang tersinggung ini lalu marah aja nya, banyak marah lo berpikir sudah mati ini aja. Kalau kau jalan halus jalan gana, kalau kau jalan halus, ya sudah ada no. Biasanya mati itu biasanya pokoknya asal dosa habis matinya husnul khatimah. Mati itu biasa aja, apabila husnul khatimah dosa habis kada sakit mati itu biar kekolopok, tapi kekolopok kesenangan. Mana orang mati syahid dah kekolopok kepadihan jangan ada paham nyawa. Kekolopok kesenangan ada, kalau orang kenyamanan bah atau lagi bagah kenyamanan. Kenyamanan tahulah kadanya kesakitan apa. Ini ada yang hendak disampaikan pulang pesan daripada yang di Madinah, supaya kita ini kan mengarangnya thalabatul ilmi, kita ini kan menuntut ilmu tuh bacaannya ya Allah
Nah itu jadi supaya kita ini selamat hendak disampaikan ini walaupun kada ada hadis rawinya, ya kan? Ya kita sudah percaya aja ada nang hadis pakai rawi, ada nang langsung lah. Nah itu nang ada di diri kita ini, pertama zat kita, kedua af'al kita, ketiga ngaran kita, keempat sifat kita. Nang ada di daya kita ini adalah berkat nang tetap pada Allah. Zat kita berkat dari zat Allah. Ini nang disampaikan supaya jangan sampai kita bingung, apalagi kita itu sasar. Lamun zat kita ini iya zat Tuhan, sasar sudah paham lah. Lamun zat kita ini ambayang zat Tuhan, Tuhan ba ambayang sama lawan wayang. Nah, ada sesamaannya. Jadi zat kita ini adalah berkat zatnya Allah. Nah, itu. Ini nang cocok sama sekali sudah, ini perkataan nang selamat sama sekali. Lalu kita kan ada kalau bisi ngaran, masing-masing ngaran, udori ngaran. Senyum dulu bro dari. Nah, itu senyum di kulung. Nah itu ngarannya senyum bibir seksi lah ya. Kalau senyum Pepsodent terbuka giginya, sebab itu supaya tahu orang giginya putih. Nah itu apa? Hudari ngaran. Nah hudari itu berkat ngarannya Allah. Jangan dipadakan ngaran hudari ini ambayang bagi ngaran Tuhan. Ambayang lah. Nya ada di kitab tuh bayang-bayang. Zat kita bayang-bayang zat Allah. Ngaran kita bayang-bayang nama Allah. Nah sifat kita bayang-bayang sifat Allah. Lalu bayang-bayangnya apang kitab itu mengaji lawan orang yang kada ahlinya juga. Kawan nyambung deh. Aspul kitabnya tak usah balum. Ada katanya. Berkat saja yang ada kita ini, zat kita berkat Allah, ngaran kita berkat ngaran Allah, sifat kita kan ya melihat, mendengar, hidup, berpandar, berilmu, bakhandak, ya kalau iradat, ya kalau betul ulang tawa angkat-angkat, itu semuanya nang kayak kita ini berkatnya nang kayak Tuhan aja, berkat sifat Tuhan. Nah, mengenai ilmu itu tetap di diri Allah, kada bisa berpisah daripada zat Allah. Jadi kita menuntut berkat ilmu Tuhan, jangan menuntut ilmu Tuhan. Kalau ilmu Tuhan dituntut diambil, merampas gitu Tuhan. Ini yang sangat penting sama sekali supaya jangan sampai kita itu apa sesat. Berkat aja nah ada kayak kita nih berkat aja. Berkat ilmu Tuhan, berkat sifat Tuhan. Sifat kita berkat sifatnya, ngaran kita berkat ngarannya, zat kita berkat zatnya, afal kita berkat afalnya Tuhan. Pahamkah? Nah, jadi sudah 4 berkat ada di kayak kita sini. Apalagi terlaluan juga, namun durhaka lawan memberi berkat itu kata laluan. Kemana hendak utak? Artinya akal. Orangnya mukallaf. Medai lamun kada sing sedihan hati senang terus, lamun sudah yakin benar berkat itu sehari-sehari bertambah nang nyata sehari itu nang sehari itu umur kalau bertambah kada seharinya artinya berkat bertambah ya Allah. Kenapa jadi bersakit hati? Esok harinya bersakit belum bertambah sakit. Iya jago senang kan ada lain kan penyakitnya unggul aja sih.
Nah jadi kalau ada yang mengatakan artinya zat kita ini pinjaman bagi Allah. Nah kalau injaman Tuhan injami berarti Tuhan kalau bisa lagi kayak sepeda tadi injamakan kayak Habib sudah aku kan ada lagi sepeda itu kayak aku hilang pas tali kemarinnya itu kata-kata Arya. Hati-hati juga matinya mengaji kitab-kitab itu, kata-kata itu harus lonang ahlinya. Ya nah orang tak akui sifat Tuhan, tak akui zatnya, tak akui afalnya, tak akui ngarannya, iya tak. Nang undani apa ada jarak si Tuhan itu 99, undani cuma mengganapinya. Mengganapi ke 100. Itu artinya rahasia seperti ini undah tak. Nah, lalu Tuhan berak bocoran Tuhan lalu Tuhan lu burit Allah babulu pulang burit Tuhan lalu mustahil ya mukhalafah itu dimapa kisahnya kam tahukah samunyaan sifat 20 itu nang tapakai banar siang malam tapakai terus kada pernah kita itu apa terpisah wahdaniyah. Dari adanya wahdaniyat di hati kita, lalu kita ini bersatu. Nah itu. Jadi kalau orang itu yakin wahdaniyat, tapi inya kadang mau bersatu, itu wahdaniyatnya non aktif. Nah kayak apalagi harus diulahkan alat gagasan kita bersuci ilmunya diulahkan ya kalau cara-caranya ya kalau nang menyuciakan bukan banyu itu bukan tanah itu si nang menyuciakan minta sidin menyuciakan nang disuciakan ini ada nang kotor, ada nang suci juga ditambah suci. Ditambah suci. Apa salahnya? Sudah harum ditambah lagi harum, 2 kali harum. Kalau kan orang nang sudah suci kada perlu bersuci lagi. Nah ya tak. Ya kan? Karena ada kembabnya panjang umur Tuhan mantap jelaskan kena pas itu kena ada spesial babnya itu aneh itu kan nih Bapak Bol nih karangan itu kata-katanya itu aneh kalimat itu aneh murid siapa dulu dong bukan ada nih ontanya Rasulullah nang Ma'asi kan sudah dipadakan zuriat Nabi itu ontanya Nabi tunggangan Nabi nah itu Ma'asi pulang setunggangannya ontanya Ma'asi banyak di kesini jangan menunggang tinggi kesini tinggi nah ini perlu kita jalan terus jangan berguringan tinggi makan jangan gancang terus sebenarnya ini perlu tinggi. Nah ini perlu orang minta tolong di laut kita berangkatan ke laut ayo sudah nah ya yang ada bahan ada di situ itu ada di situ itu tak iya tak kalau nih di mana orang nih membawa kasih kemari yang dibawa rahmatannya lil alamin bukan lil kula warga khusus tidak lil alamin habis jamadabnya kah hayawanatnya kah apakah semuanya Allah cuma maklumlah orang ini ada nang akalnya itu begini kada sampai berpikir sampai rahmat Tuhan ini diusirnya dari tanah tumpah darahnya
sampai dihendak dibantu oleh malaikat supaya katulahan orang supaya katulahan ini supaya orang katulahan. Ya Rasulullah, ulun malaikat jibalna mun pian maidini ulun angkat gunung dua bukune ulun angkas lan bubuan hujan supaya hancur habis serana ya sudah. Nah, apa ujar Nabi? Aku mengharapkan kalau ada turunannya nang bertauhid. Lamun abahnya ini mati, kayaknya mati, kan dah harapan lagi anak cucunya itu kan habis ya sudah. Mun sudah inya nih kada, kalau anaknya kada, kalau cucu kada, kalau kena buyar. Coba lihat, artinya memandang pandangan Nabi itu jauh sekali, menunjukkan sidin itu orang yang tidak ada putus asa sekali, menunjukkan harapan sidin dan baik sangka sidin itu luar biasa, tidak ada sesamaannya. Maka ternyata Ikrimah anak Abu Jahal menjadi sahabat Nabi nang kanta. Kalau gampang punya kanta itu nyaman kalau daripada nang anu engger neta. Sahabat kanta aja. Sinta muka ya jata. Ikrimah bin Abu Jahal. Pas kalau tadi nang anak yang dagang ni abdi aku mengharap aku jatuhan anu menurut aku ni menurut sangkaan hamba aja. Munnya menyangka baik jadinya baik, munnya menyangka nang kada baik jadi kada baik juga. Amunnya ragu-ragu nah jadi ragu-ragu juga. Pokoknya anak indah doni abdi bi faliyadun nabi masya'a bebas. Coba ini lah pada gampangan. Lamun kita adalah badan apa Tuhan, lalu udo banyu itu dari Tuhan kalau, ya kalau. Nah, nang menggarakakan kita ini siapa? Tuhan. Jadi hakikatnya nang memberasihi kita siapa? Tuhan. Kita tadi adalah perbuatan Tuhan. Berarti Tuhan membersihi perbuatannya juga. Ya kalau nang lain ada hah? Ada. Nah ini nang Jakor tadi wahdaniyatnya ini jangan sampai nang 13 tahun ini jangan dilindungi oleh nang 10 tahun ini. Tapi semuanya itu kan ya usaha ikhtiar aja ya kalau. Itu orang semuanya sudah perjabal kolam, tulisan orang sudah habis cintanya, ya kan? Nah, itu cintanya habis sudah. Kalau kau lagi hendak menambahi, mengurangi tulisan sudah tetap sampai itu sudah gitu orang. Maka apalagi Tuhan ya diulahnya. Dibarasihinya ulang ya kan? Lapar disuapinya, mbah sudah disuapinya pulang dikanyangakannya sebab nang menganyangakan itu kan ini nasi itu pang izin juga garing diulahkan Tuhan obatnya nang menyembuhkan si jin juga bahwa yasmin haus ulang ya kalau sidin mulakan banyu ya kalau nang menggarakakan tangan kita menginum itu menggarakakan negutu lakukan ni menagok Tuhan juga wayaskin Tuhan wayaskini ya kalau nang tahu pulang nah ini panas jangan dikinum ini dingin benar kurang nyaman nang ini ladar itu nang enak nah siapa yang memberi ilham nenek
Nenek yang beri ilham ini siapa? Si Ben. Itu alladzi huwa yahdini apa wa yahdin Allah. Ada kalau wa yahdin. Nah, khalaqani alladzi khalaqani fa huwa yahdin walladzi huwa yut'imuni wa yasqin wa idza maridtu fa huwa yashfin. Apa lagi? Sampai suruhan Tuhan kalau digawe umat durhakanya kita beruntung betul durhakanya kita sampai kita nenang pada bedaya upaya lagi mati innalillahi raji'una cagat mata ya Allah Tuhan darahkan hamba yang lain menurunkan mata kita lon minyak sedikit ya Allah ya Allah, ya tidak balawasan minta menyebabkan anak tutup mata pulang muntung pulang digarakan Tuhan orang lain memasang surban karena dikatakan sini jadi kata tengah muntung kada malum lah orang anak mati itu menurut itu aja seorang saudara sih memandi kalau ada orang lain aja juga saudara aku tuh baru melapar nah diikat di sini lalu rapat ininya tidak gampang ya kalau dibarasi pulang dulu ya kalau sebelum mandi dibarasi dulu ubur-duburnya ya kalau siapa aja di antara keluarga anak-anaknya anak anta ya kalau jangan langsung lontangan pulang balapik tangannya lon kain dilajari pula agama jangan gancang lon gancang sakit ini sudah mati kan sakit juga terlalu rubruk betul lah nah dengan lembut minta Allah tapi ini pemandian tahu berataan tuh pemandian dalam hadis dia menyebutkan kalau orang memandi orang mati itu rohnya itu dihiganya jantuna pemandian aku bakas kapadihan mana roh tadi dicabut jangan gancang mengusut awakku bepasan mintanya ada dalam hadis kayak bepasan rohnya itu hadis memandangkan kita kadang dengar tapi hadis kita wajib percaya padih benar roh keluar kita kemudian memandiin ini tangannya gasang-gasang mbah kasihan si Maya balik jasmina aja nah itu lah lalu coba emaknya mana mati juga ya dengan lama limambut nah begamat menunjukkan Tuhan itu memang latif rahim sampai ke mati ya Allah diberasi mas sudah berasi bujur-bujur ya Allah hanya diudui itu nampak banget sudah bahwa orang mati ini kada kau budu solomonan kan kau mandi solomonan nang tadi lagi belum mati udah kau solomonan mandi artinya Tuhan kada ada begawi lagi minta artinya orang mandi solomonan aja kalau Tuhan lagi namanya ngubah minta artinya nah iya ngarannya itu pikirnya menutupi tauhidnya Tuhan mandi solomonan lalu injak ada mandi lagi nah iya ini tek nong kleker pecah iya tak syariat nah aku bicara nangka ini ada nangka itu simpanan tak bakas belajar ini datu baharita membari-bari orang banyak tawar macam-macam tak cucukakan lalu bacaannya tawarnya turun hadis dalam Quran jangan pada cucuk dalam Quran hadis ya Allah namun lepas dari Quran hadis ngarannya itu tawar jahiliyah
Itu nang ditangati oleh Nabi. Mun ada aja nang Hanna waladat Maryam waladat Isa, ukhruj ayyuhal maulud bi qudratil malakil ma'bud. Ini pakai di banyak. Suruh kinum bini-bini itu insyaallah beranak ni mulus saja. Ada aja nang di hadis. Ini kada sang talang sang kaleng campurung bulu-bulu. Jangan talang jangan tafaling 7 lurung nang hibak bulu. Allah. Hadis ada aja jadi lamun ndak membali banyak tawar nang ada hadisnya ada Qurannya jangan nang lagu nang kaitu nang betatahayulan mereka ndak bata tambahan minta juga ini supaya ahli sunnah wal jamaah jangan sampai bid'ah itu kasihan aja kita nih. Memang orang bungul ini kan mudah dibunguli orang. Medel asal air mati itu pacul. Nah, nang sunat ulang 2 kali 3 kali banyunya disiapkan Tuhan supaya pahala. Nang tadi wajib pembasuhan pertama supaya kita itu suci. Nang ini bukan menyuciakan, ini supaya pahala. Kenapa garang pahala itu jana? Minta aja sudah gajian. Bisa aja sudah jadi sudah kalau gajian itu paham benar gajiannya itu paham benar. Jadi namun bodoh sekali aja. Nah ya sudah. Kalau dapat gajian orang itu sekali aja bodoh, orang 3 kali basah ya kalau basuhan kedua ketiga itu gajiannya. Yang pertama itu sudah memang tugas itu. Ada lagi jangan wal udu ilmu jaddadi. Nah itu udu nang ditajdid. Artinya orang ini kada batal udunya, tapi inya berudu pulang niatnya saja aku berudu tajdid. Itu niatnya. Sebab kada batal. Pahamlah. Nah, bahajan kenapa pulang jadi ada udu tajdid? Nah, itu kisahnya. Kalau sudah bersih aja, ditambah bersih lagi bagus ada. Nah ya. Ya orang bahari dah, mana bodoh, benar kada batal, mana bodoh, ini kada batal dah. Orang bahari itu itu. Mantakan kita nang bungul ini, bodoh sekali aja. Anak bakantut ditahani, beler ditahani daripada kolernya bodoh. Pabisannya pas sujud pertama jadi imam. Takantut sujud itu makmumnya sujud juga ada. Melihatlah imam buka ada jadi nabat tundukan aja makmum lawas banget kada tahan lagi nang di belakangnya mangkat ya imam hilang sekalinya banyak hilang imamnya nang di muka ini mangkat dua ke kepala ini kejadian kada biasa. Nang di belakang angkat kepala imamnya dia dalam jamban lawang jambannya terbuka jadi hujan yang lain tutup lawangnya lu batal lah ya mereka. Napa maksud lu berucap ini apabila kita ada imam-imaman sembahyang nang di belakang imam ini alim orangnya. Sudah kalau aku sampaikan sewaktu-waktu imam batal kita kada tahu iya tak batal imam ini apa kita ajar yang di belakang ulun nak batakulan berwasa lamun imam batal nang di belakang imam kah nang wajib maju nang di tangan itu kah nang di belakang jadi nang di tangan itu lawas lagi anunya hanya gilirannya nang di belakang saf pertama ini dulu. Pahamlah. Nah itu
Menyabada duaan aja, situ imam, sini imam, situ makmum. Ya Allah, jauh kalau. Nah, inya nang cara mengganti inya. Nah, iya nang lalu ada urusan tah harus jangan ada nang menghalang antara inya dan imam supaya nyaman mendatangi itu pernah. Lamun nang di sini sudah sasap nenek, ada aja nih tuh kalau jadi urusan lagi. Nang jauh nih tuh, ada yang jauh nih tuh kan meluncak kamari terabang lah inya. Atau bocang jalan londa, ayo aja gatal dah habis. Caranya gini nang jauh nih tuh dulu, nang jauh. Ini jauh banget situ nah, si ujung si kong imamnya di sini kejauhan. Udah batal aja imam. Terpaksa jauh nang di sana itu. Nah, kepala panas. Mohon tak dulu. Lamun pintu berjalan, apa sih buka-buka batal. Oke, jadi harus yang di belakang imam ini alim di bidang istikhlaful imam. Nang ada kejadian tadi, oleh bangkat, jadi di jamban ininya. Tutup tawangnya aja, habis belakang. Nah, imam datang sujud, lalu nang ini gantinya nang di belakang macam apa? Sujud basah kah di apa? Bangun kah beri apa? Nah, itu kan ada aturannya kah? Menyerap, anda kan tahu juga aja. Yang di belakang anda kan tahu juga. Nah, ya. Kesebahan kayak begitu kah? Matinya ujar Nabi, liya-liyani dawul engkol. Sab pertama itu orangnya yang pintar-pintar bertahan di bidang sembahyang. Sebab kalau yang tahu gimana? Masalah istikhlaful imam itu. Habis lagi wal guslil masnuna ini. Wal guslil masnuna ini. Nah, masalah wudu ini tadi apabila kita berwudu ada isi ulangnya. Hanya Rp3.500. Putar, sobek, tuang. Plosa Mini baru. Sekarang ada inhalernya. Segar, santai, agar sensasi hidup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Anda telah kembali di channel YouTube kami. Saluran informasi yang mengkisahkan kisah-kisah Islami, serta kisah para ulama dan kekasih Allah. Kali ini, kami akan membahas tentang dua sosok putra mahkota sekumpul, Kiai Haji Muhammad Amin Badali dan Kiai Haji Ahmad Hafi Badali. Bagaimanakah sosok mereka sebenarnya? Dan mengapa beliau berdua tidak pernah muncul di hadapan publik? Untuk mengetahui jawabannya, simak video kali ini hingga akhir. Peringatan haul sekumpul pada tahun 2024 menjadi perhatian seluruh warga Indonesia. Yang mana, pada acara tersebut jutaan umat muslim berkumpul, berdoa, berzikir, serta membaca sholawat kepada baginda Nabi. Tak sampai di situ, banyak sekali masyarakat yang menyediakan penginapan gratis, makan gratis,
tumpangan gratis, bahkan juga BBM gratis. Haul Sekumpul adalah sebuah acara tahunan yang diadakan di wilayah Sekumpul, Kecamatan Martapura, Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan. Acara ini diadakan untuk mengenang dan menghormati jasa dari ulama besar yang bernama Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Beliau bernama lengkap Muhammad Zaini Abdul Ghani. Beliau juga kerap disebut sebagai Guru Zaini, Guru Ijai, atau Abah Guru Sekumpul. Beliau lahir pada 11 Februari 1942 di Desa Tunggul Irang, Martapura. Abah Guru Sekumpul dikenal sebagai seorang waliullah, seorang ulama besar, dan seorang tokoh berpengaruh di Kalimantan Selatan. Beliau merupakan keturunan ke-8 dari ulama besar Banjar, Maulana Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari. Setelah belajar di Pondok Pesantren Darussalam Martapura, atas rekomendasi ulama terkemuka, beliau kemudian ditugaskan untuk menjadi pengajar di sana. Sebelum pada akhirnya, beliau memutuskan untuk melakukan dakwah dengan membuka pengajian di rumahnya sendiri. Lambat laun dakwah beliau diterima seluruh masyarakat, hingga menyebar ke seluruh Kalimantan, bahkan seluruh Indonesia. Abah Guru Sekumpul berpulang ke Rahmatullah pada tanggal 10 Agustus tahun 2005 Masehi. Beliau tutup usia pada umur 63 tahun, dan dimakamkan di Kompleks Pemakaman Keluarga, dekat Musola Ar-Raudhah. Untuk memperingati hari wafatnya beliau, setiap tahunnya pada bulan Rajab diadakan peringatan haul beliau. Acara ini biasanya dihadiri oleh jutaan jemaah dari berbagai daerah, yang datang untuk mendapatkan berkah dari acara haul di Sekumpul. Abah Guru Sekumpul meninggalkan 2 putra, yang digadang-gadang, kelak akan menggantikan peran beliau. Putra pertama beliau bernama Muhammad Amin Badali. Beliau lahir pada tanggal 6 Januari, tahun 1995. Jika diartikan ke dalam bahasa Indonesia, nama Muhammad mempunyai arti seorang yang dipuji. Amin mempunyai arti seorang yang dipercayai. Dan Badali mempunyai arti generasi penerus. Sedangkan, putra yang kedua dari Abah Guru Sekumpul bernama Ahmad Hafi Badali. Beliau lahir pada tanggal 19 Maret, tahun 1996. Jika diartikan ke dalam bahasa Indonesia, nama Ahmad mempunyai arti seorang yang terpuji. Hafi mempunyai arti orang yang senantiasa menolong. Dan Badali mempunyai arti generasi penerus. Dalam pernikahannya, Abah Guru Sekumpul mendapat ujian yang cukup lama dalam memiliki keturunan. Tapi semua itu dilalui Abah Guru Sekumpul dengan sabar dan ikhlas. Waktu yang ditunggu itu akhirnya datang. Setelah lama tidak mendapat keturunan, akhirnya Abah Guru Sekumpul diberi Allah anugerah berupa anak. Sebelumnya beliau bermimpi bertemu Rasulullah yang mengatakan, akan memberi anak laki-laki kepada beliau. Menurut Abah Guru Sekumpul, hal tersebut juga berkat karomah dari Faqih Al-Muqaddam, sang leluhur dari para habaib. Sehingga, setelah kelahiran Ahmad Hafi Badali, Abah Guru menulis menakib Faqih Al-Muqaddam sebagai tanda terima kasih. Kitab tersebut dibacakan dan dibagikan secara gratis pada acara tasmiyahan Ahmad Hafi di rumah beliau. Dalam pendidikannya, kedua putra Abah Guru Sekumpul ini dididik di rumah oleh para guru-guru beliau. Oleh karena itu, sangat sulit kita temukan semua putra Abah Guru Sekumpul ini saat berada di luaran rumah. Karena, putra Abah Guru Sekumpul ini lebih senang menghabiskan waktunya di dalam rumah, sembari menuntut ilmu. Kalaupun kita bisa menemukan beliau paling-paling hanya di dalam pengajiannya, di dalam Musola Ar-Raudhah. Pada saat beliau mengadakan majelis maulid, dan saat beliau mengadakan haulan ayahandanya. Banyak orang yang bertanya-tanya, mengapa putra Abah Guru Sekumpul tidak pernah keluar rumah? Mengapa putra mahkota Sekumpul itu tidak sekolah di Mesir? Mengapa sekolahnya hanya di lingkungan itu saja?
Dan bagaimana masalah sanad keilmuan mereka hingga sampai kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dalam pembahasan video ini, kami ingin memberitahu bagi yang penasaran akan siapa-siapa saja guru dari putra mahkota sekumpul ini. Perlu kita ketahui, walaupun beliau berdua ini belajarnya hanya dari rumah saja, tetapi guru beliau, Kiai Haji Muaz Hamid pernah berkata, "Selama saya mengajarnya, keilmuan kedua putra mahkota ini sangat sungguh luar biasa. Mereka di atas rata-rata anak-anak pada umumnya. Walaupun mereka berdua tidak sekolah di luar negeri, walaupun beliau berdua bukan lulusan Kairo Mesir, tetapi mereka berdua adalah putra-putra yang istimewa. Dan ada beliau berdua ini sangat sungguh luar biasa." Kita tahu bahwa Abah Guru Sekumpul pernah bercerita kepada para jamaahnya. Dua kakak beradik ini tidak akan terpisahkan dari dunia sampai akhirat. Ucap Abah Guru. Kita tahu bahwa perkataan Abah Guru Sekumpul bukanlah sembarangan. Masih ingatkah kita dulu, dalam sebuah majelis, Abah Guru kita berkumpul pernah mengatakan kepada para jamaahnya, bahwa Kiai Haji Muhammad Amin Badali dan Kiai Haji Ahmad Hafi Badali, nanti apabila anak-anak beliau ini sudah besar, maka anak-anak ini tidak akan berdakwah seperti beliau. Apabila anak-anak beliau